mong janx nyei, mbuo ei janx, 10 mong bienx. Aengx mbuo daaih zoux mbuo nyei zoux norm, caux janx zoux norm naaic hnangv. Mv dungx la'kuqv oc. Jiex mingh nor mbuo mv gorngv nyungc camv nor, yie hnamv taux mbuo yaac maaih mv deix baengc daaih mbuo yaac nduov mv duqv ginv gong-mienh, tiuv gong-mienh nor haaix nor, hnyangx dorng fai mbuo zuqc zoux sou daaih tiuv gong-mienh yiem dorngx la'haaix fai ginv siang-mienh la'haaix nor, yie bun mbuo mv gaengh taux wuov mv baac bun mbuo jangx taux deix gorngv mbuo zuqc goiv hnyouv daaih gauh maaih lamh longc. Wuov, mv zeiz gorngv jangx aqv oc, liemh sieqv mbuo goiv hnyouv se gauh maaih lamh longc jiex. Ih hnoi mbuo zorqv dauh janx daaih zoux nyungc zeiv, yietc dauh fai i dauh janx daaih zoux nyungc zeiv bun mbuo hnamv taux goiv hnyouv nyei jauv. Goiv hnyouv se mv zeiz mienh aapv mbuo. Goiv hnyouv se mbuo ganh oix. Se gorngv mienh haaix nyungc naaic mbuo mv oix nor, mienh aapv mbuo nor, haih benx sic nyei oc, mbuo hiuv nyei. Se gorngv mbuo ganh oix nor, ndongc haaix go mbuo yaac mingh nyei. Gorngv mbuo mv oix nor, nqaeqv peng njungc hnangv, mbuo yaac gorngv naaic mingh mv taux. Naaiv se mbuo baamh mienh nyei eix. Ih hnoi mbuo hoqc taux goiv hnyouv nyei jauv. Weic haaix nyungc zuqc goiv hnyouv? Weic zuqc mbuo qiemx zuqc gong-mienh, qiemx zuqc maaih gong-mienh camv nyei, liuz juangc jienv fai gaeng jienv zoux gong, mbuo se daaih haih zoux duqv mingh. Yietc dauh se zoux mv duqv. Mbuo yaac gorngv duqv maaih nyei, ndo wuov, jiu-baang gong se yietc dauh ganh mv haih zoux. Oix zuqc maaih camv laanh nyei, yietc laanh ndaam nyungc, laanh ndaam nyungc. Haaix dauh ndaam nyungc se oix zuqc ndo wuov zoux wuov diuc jauv, zoux wuov nyungc. Hnangv Baulo yaac gorngv taux yiem Lomaa Sou wuov gorngv taux zingh nyeic nyei jauv mv fih hnangv. Haaix dauh duqv haaix nyungc naaic zuqc zoux, zuqc longc aqv. Maaih deix duqv zingh nyeic zoux jiu-baang mienh gox, maaih deix duqv zingh nyeic zunh doz, maaih deix duqv zingh nyeic daux gaux. Haaix nyungc yaac zeiz. Mbuo tengx mienh jomc mienh, mbuo yaac zuqc zoux, zoux jienv mingh mv dungx guangc. Liuz nor mbuo ih zanc naaiv mbuo hnamv taux mbuo nyei gong naaiv maaih camv nyei, mbuo zoux mv gaengh hingh. Nor mbuo corc se gorngv feix duqv haih duqv nor mbuo corc oix zuqc aengx longc gong mienh camv faaux. Fai daaih mbuo wuov dauh fai mv duqv zoqc njiec zungv gauh longx jiex orqc. Bun mbuo hnamv taux ih hnoi mbuo hoqc nyei jauv se hnamv taux i dauh lov. Daaih doqc deix sou mbuo doqc jiex nyei, mbuo doqc jiex nyei, hoqc jiex nyei, mv baac ih hnoi mbuo aengx hoqc nzunc, bun mbuo longx-longx hnamv taux mv deix dauh lov nyei goiv hnyouv nyei jauv caux wuov da'faanh mbuo laanh mienh naaiv, mbuo ganh naaiv, mbuo se haiz Singx Lingh mbuox mbuo, haiz Ziouv mbuox mbuo gorngv mbuo zuqc goiv hnyouv nyei fai mv fai. Yie hnamv dorngc mingh, yie yietc liuz gorngv, yie yietc liuz zueiz jienv muangx aqv, gaux aqv. Hnangv wuov nzunc wuov, yie caux da'fin gorngv jienv, yie gorngv yie oix suiv daaih caux mbuo yie naaiv. Yie haiz wuov ngorngv gau kouv nzengc aqv. Ninh gorngv, meih gunv faaux daaih yiem henh, yie mbuo bun meih yiem henh lorqc. Se eix leiz se ninh gorngv se eix leiz wuov, Yesu mienh mv haih yiem haaix, yiem henh, oix zuqc maaih gong nyei. Hnangv nor mbuo ih hnoi mbuo hoqc nyei jauv se yiem mbuo buatc wuov Baulo fiev fienx mingh mbuox Fi^li^mon, mbuox Fi^li^mon, meih maaih dauh, meih nyei wuov dauh youz wuov, meih nyei wuov dauh a'nziaauc doic fai meih nyei bou wuov, ih zanc longx daaih, ih zanc ninh goiv hnyouv daaih, ih zanc ninh ziangh horngh aqv. Mbuo mangc Fi^li^mon Sou da'1 zaang 11 yiemc, mbuo doqc dangh naaiv ndaangc oc. Nduov, mbuo mangc naaiv nor se mbuo yietv doqc nor mbuo za'naaic nduov kuh bieqc hnyouv mi'aqv. Yie cuotv norm hoc-dauh gorngv taux goiv hnyouv daaih se gauh maaih lamh longc. Maaih lamh longc se yiem mbuo maaih lamh longc, zoux gong maaih lamh longc. Mv gunv mbuo benx dauh mv lamh longc nyei mienh, mv baac mbuo goiv hnyouv daaih nor maaih lamh longc mi'aqv. Yiem jiu-baang qiemx zuqc wuov mienh zoux gong. Hnangv naaiv nor mbuo daux nqaang mingh mangc wuov da'1 zaang 11 yiemc, Fi^li^mon. Hnamv daaih meih duqv koi fai mv koi nor, wuov yiem hnyouv bungx norm muangx. Ninh gorngv, zinh ndaangc meih buatc ninh maiv lamh longc, mv baac ih zanc ninh weic meih yaac weic yie maaih lamh longc mi'aqv. Mbuo daux gaux. Loz Zaangc Diex Ziouv aac, yie mbuo ceng meih. Ih hnoi yie mbuo gorngv mingh mv diuh jauv gorngv taux, yie mbuo mangc taux wuov maaih i dauh lov, buo dauh lov, ninh mbuo goiv hnyouv mv zeiz mienh aapv ninh mbuo. Ninh mbuo ganh haiz oix zuqc zoux, ninh mbuo ganh haiz oix zoux ziangh horngh, oix zoux longx nyei gong. Ziouv yaac mbuox yie mbuo, haaix dauh a'hneiv oix zoux jiu-baang gong naaic se longx haic aqv. Yie mbuo laengz zingh Ziouv, tov Ziouv njaaux yie mbuo mingh mv diuh jauv oc. Mietc cuotv yie mbuo zuiz, mbuo yaac puix duqv hoqc Ziouv nyei waac. Dengv Yesu nyei mbuox daux gaux. Aamen. Fi^li^mon se, yie gorngv mengh dien taux Fi^li^mon se yietc dauh nduov butv zoih mienh yaac nduov sienx Tin-Hungh longx nyei mienh. Yiem Ko^lo^si nyei jiu-baang, mv norm jiu-baang heuc Ko^lo^si, se nduov Fi^li^mon nyei wuov. Liuz ninh mv dauh bou naaic nduov, ninh mv dauh bou se heuc O^ne^si^matv. Mv dauh bou se daauh dangh nimc ninh ziouv nyei ga'naaiv, nimc ninh ziouv nyei nyaanh fai mv muangx ninh ziouv nyei waac, biaux cuotv ninh ziouv. Aengx zuqc hungh baeng zorqv mv dauh bou O^ne^si^matv mingh wuonx loh. Aengx Baulo yaac zuqc wuonx loh. Yie ndiev loh buangh doic daaih aqv, zinh naaic aengx yiem wuov loh kuinx duqv mv dauh lov goiv hnyouv daaih. Naaiv se benx longx haic nyei orqc, bieqc loh yaac maaih lamh longc nyei. Hnangv mbuo mingh ziex norm dorngx naaic, maaih mienh qiemx zuqc hiuv Tin-Hungh naaic, mbuo yaac yiem wuov gorngv Tin-Hungh nyei jauv bun ninh muangx. Mbuo mv zeiz daaih dangh nyei jienv ga'naaiv buix mbuo cuotv mingh zunh doz hnangv. Yiem haaix mbuo gorngv duqv nyei. Yiem haaix mbuo zunh duqv nyei. Nor se daaih wuov, Baulo gorngv mbuox Ti^mo^tai gorngv, wuov, maaih qangx fai mv maaih qangx zungv oix zuqc zunh Tin-Hungh nyei doz. Eix leiz se nyungc-nyungc mbuo mbenc nziangx mbenc ziangx daaih yiem hnyouv liouh jienv, maaih mienh naaic maaih mienh gorngv nor, mbuo haih zunh mbuox mienh. Naaiv mbuo nyei, ih zanc naaiv mbuo nyei jiu-baang naaiv yaac qiemx zuqc hnangv nor nyei, mbuo Iu-Mienh yaac qiemx zuqc hnangv nor nyei. Zanc-zanc oix zuqc zoux Tin-Hungh nyei gong aqv, nduov zunh Tin-Hungh nyei doz. Hnangv mv dauh Janx nor, Baulo fiev fienx mbuox Fi^li^mon gorngv ih zanc ninh longx daaih aqv. Zinh ndaangc meih, zinh ndaangc ninh yiem meih naaic wuov ninh zoux mv benx, ninh zoux mv ziangh horngh, ninh zuqc hungh baeng, zuqc hungh jaa dorh ninh mingh wuonx. Yie buangh zuqc ninh yiem ndiev loh. Aeqv, ninh goiv hnyouv daaih, ih zanc ninh longx daaih, ziangh horngh aqv, meih oix zipv ninh nzuonx yaac zipv duqv nyei. Orqc, mbuo hnamv taux Baulo yiem loh, ninh zoux Tin-Hungh nyei gong zuqc wuonx loh. Ninh bieqc loh, Baulo bieqc loh se mv zeiz zoux zaqc, mv baac ninh laaix zunh kuv fienx, mienh zunh, mienh gorngv jaav, ninh zuqc bieqc loh. Ninh yiem wuov hnangv haih kuinx mienh, haih kuinx mienh, haih noic duqv mienh goiv hnyouv. Naaiv se gorngv deix taux Fi^li^mon caux ninh mv dauh bou nyei nyungc zeiv bun mbuo yietc zungv duqv buatc. Goiv hnyouv daaih gauh longx orqc. Ninh mv dauh a'nziaauc doic mv fai O^ne^si^matv naaiv ninh goiv hnyouv daaih nqa'haav ninh yaac zunh doz, ninh yaac duqv ziex baeqv, ziex laangz, ziex cin mienh sienx Tin-Hungh. Se daaih maaih lamh longc. Daauh douc maiv lamh longc, mv baac nqa'haav douc maaih lamh longc se weic zuqc ninh zunh doz mbuo mienh sienx Tin-Hungh maaih lamh longc daaih. Hnangv nor nor mbuo ih hnoi mbuo hoqc se mbuo zuqc benx dauh maaih lamh longc nyei ga'naaiv. Hnangv mbuo nyei biauv mbuo yaac hiuv nyei orqc, mbuo qiemx longc nyei ga'naaiv. Haaix nyungc gauh maaih lamh longc jiex, haaix nyungc yaac maaih lamh longc nyei, mbuo maaih maaiz daaih an jienv. Taux mbuo longc nyei ziouc mbuo haih bangc duqv zuqc. Se hnangv nor. Liuz nor, mbuo gorngv camv yaac nduov mv diuh gouv nor mbuo yaac hoqc jiex nyei. Mbuo kungx jangx taux gorngv daauh dangh maiv lamh longc, mv baac ih zanc maaih lamh longc mi'aqv. Daauh dangh se mv goiv hnyouv, daauh dangh se ceux pa'li pa'laaix, daauh dangh se hanc mienh, oix nimc mienh nyei, oix longc mienh nyei, mv baac nqa'haav ninh hnamv taux zoux naaic mv yaauc, zoux naaic mv benx, hanc mienh nyei ga'naaiv naaic mv maaih kuv naaic zoux, ninh haih goiv hnyouv. Naaiv mv zeiz haaix dauh aapv ninh, mv zeiz haaix dauh heuc ninh zoux, ninh ganh oix zoux. Laengz zingh nduov gorngv mbuo zuoqc duqv mv dauh lov nyei nduov jauv nor gengh longx haic aqv. Se mv zeiz haaix dauh aapv ninh, mv zeiz haaix dauh hoic, mv zeiz ninh maa hemx ninh, mv fai ninh die mbuox ninh zoux, ninh ganh oix zoux, ninh ganh goiv hnyouv. Mbuo zoux longx nyei sic naaic, mbuo, yie gorngv wuov diuh gouv mbuo haiz jiex nyei orqc. Mbuo longx hnamv taux mv diuh gouv, yie gorngv siemv nyei nzutv nangv nzutv nangv daaih gorngv. Mbuo haiz jiex mv diuh gouv gorngv, maaih dauh janx-gux nor, ninh oix, ninh gox, ninh oix zuqc mingh yiem ninh gox biauv. Ninh maaic nzengc ninh ga'naaiv mi'aqv. Ninh oix zuqc mingh yiem mienh gox biauv nor, ninh maaih deix jienv nyei ga'naaiv camv deix nyei hnangv. Mv maaih yietc norm biauv ga'naaiv ninh maaic nzengc mi'aqv. Liuz ninh zengc deix yietc norm taxi nor, dapv duqv buangv zietc nyei, heuc duqv i buo norm daaih taux mangc buatc dorn gux naaic, wuov ga'naaiv camv haic. Yie liuc leiz duqv meih daaih nor, yie ziangh hnoi saau naaic, yie nyei gong duqv ndortv nzengc mi'aqv, mv maaih liuc leiz. Maaih i buo dauh taux mangc mangc dorn gux, mv haih zaangh dorn gux, mv haih zipv dorn gux. Mv baac maaih dauh nor, maaih dauh nor ninh daaih taux ciepv mangc dorn gux, buatc dorn gux maaih ga'naaiv, ninh tengx dorn gux bienh daaih dapv jienv ninh ganh nyei cie, taxi naaic, aengx ken gux daaih aengx zueiz jienv ninh nyei wuov ndaangc cie. Zoux liuz ziangh hnoi mingh tengx gux bienh ga'naaiv bieqc, aengx bienh ga'naaiv cuotv, mingh taux mienh gox biauv aengx bienh cuotv daaih, ken gux bieqc mingh yiem longx liuz, ninh niouv taxi yietc hnoi nyei gong naaic zoux ziangx mi'aqv. Wuov deix gemh naaic yietc hnoi gong naaic, yie mbuo niouv yietc hnoi zungv gauh duqv nyaanh camv naaic nyei. Liuz wuov dauh naaic ninh hnyouv longx haic, ninh tengx dorn gux bienh. M'daaih yietc hnoi gong daaih bun dorn gux mi'aqv. Aeqv, ga'hlen mienh nor maiv haaix dauh oix, mv baac mv dauh lov ninh hnamv zuqc ninh zoux longx nyei jauv. Aeqv, ninh bienh mv dauh gux taux dorngx mingh nor, mv dauh gux bun nyaanh ninh jiex ndaangc yietc hnoi nyei gong. Mv dauh gux gorngv, Youz aac, fun aac, meih gengh hnyouv longx haic, yie qiemx zuqc nyei jauv naaic meih tengx nzengc mi'aqv. Meih ih hnoi meih saau duqv mbu'ziex yaac baac, meih niouv taxi tor mienh naaic duqv mbu'ziex yaac baac, yie mv gunv, yie bun gaux meih. Daan dorn gux corc bun gauh camv deix mv dauh janx-bou lorqc. Naaiv yie zorqv norm nyungc zeiv se bun mbuo hnamv taux gorngv mbuo zoux kuv sic nyei jauv. Mbuo mv zuqc daaih dangh mienh winh haaix nyungc bun mbuo nyei. Ninh gux oix bun nor bun, mv bun yaac baac, yie zoux nyei gong daaih zoux, yie daaih hnamv mienh, yie daaih zoux naaiv. Aeqv, ganh dauh daaih ciepv ciepv, uv, gux naaic, mv gorngv gux, yie mbuo mv gorngv deix taxi, yie mbuo mingh wuov haav wuov, kaeqv ziuh wuov, yie mbuo ziouc dorh yietc poqc faang aqv. Naaic mbuo ท่องเที่ยว naaic se mbuo dorh faang hlo nyei, nyiex yietc buix backpack oc. Mbuo tov taxi ninh dingh daaih mangc mangc deix, mingh mi'aqv. Naaic gaax ninh zoux haaix nyungc, ninh gorngv, Meih faang hlo haic, yie mv maaih qangx. Mv baac maaih dauh nor, Mbuo heuc nor duqv dauh cuotv daaih taux, ninh buatc hlo nyei mv baac ninh bouh zuqv diuh ninh cie. Heuc mbuo bieqc jienv gu'nyuoz. Naaiv se gorngv taux hnyouv longx caux mv longx nyei jauv. Mv zeiz zaqc dangh gorngv oix zuqc mienh zoux haaix nyungc longx nyei bun mbuo ndaangc aqv, mbuo oix zoux naaic mbuo daaih zoux aqv. Naaiv se goiv hnyouv nyei mienh oc, bun mbuo buatc taux goiv hnyouv nyei mienh se hnangv nor. Goiv hnyouv zoux longx, goiv hnyouv daaih maaih lamh longc. Mv gunv mv goiv hnyouv ziouc yietc dauh ga'naaiv hnyouv waaic, mv baac goiv hnyouv daaih yietc dauh ga'naaiv hnyouv longx. Naaiv se dongh naaic. Naaiv bun mbuo mangc taux, gaanv jienv mangc taux dorn-faix dingx laaih nyei jauv, mbuo yaac doqc jiex naaic nyei, mbuo yaac hiuv nyei. Dorn-faix dingx laaih nduov mbuo hnamv taux yie zoux njiec naaiv daaih cing nyei bun mbuo duqv buatc, gorngv meih zorqv jienv zunh bieqc gaengh zeiv zunh doz zeiv nor meih buatc naaiv. Weic haaix nyungc yie zuqc longc naaiv dorn-faix dingx laaih nyei zaang caux yiemc. Dorn-faix dingx laaih nyei waac-beiv se mbuo hiuv dauh dauh yaac hiuv duqv nyei oc. Yie zungv gorngv hnangv zungv meih zungv hiuv mi'aqv. Dorn-faix nduov maaih i muoz-dorn, ninh mbuox ninh die, dorn-faix mbuox ninh die, Zorqv mbuo i muoz nyei jaa-dingh jaa-dorngx bun nqoi, yie oix longc nyei buonc aqv. Nqa'haav lauh ninh die za'gengh zorqv ninh mbuo i muoz nyei buonc bun nqoi, dorn-hlo duqv mbu'ziex, dorn-faix duqv mbu'ziex. Bun nqoi liuz dorn-faix ninh dorh jienv mingh zaaux, dorh jienv mingh ei ninh hnyouv longc, ei ninh hnyouv zaaux. Cingv mienh mborqv lorh mborqv nzoux houc ninh nyanc hnaangx nyanc orv hopv diuv. Cingv sieqv uix biouv ninh la'haaix zoux. Cingv dorh ninh nyaanh mingh guatc doqc zaaux, ei ninh qiemx longc nyei zoux jienv mingh. I hnoi ninh nzengc mi'aqv. Ging-Sou gorngv i hnoi nzengc mi'aqv. Aeqv, ninh gan buonc mienh nor mangc gaax, wuov jaax lungh ndiev nyei mienh naaic yungz dungz naaic, yungz dungz naaic mv zeiz ninh mbuo mv nyanc dungz, mv baac ninh mbuo yungz maaic mbuo ganh norm deic-bung. Yungz dungz nyei gong benx zanc jiex nyei gong, benx hnangv mbuo gorngv nduov gong-zanc, mv maaih jaax-zinh nyei gong. Hnangv yie mbuo mv guanh mienh, yie mbuo daaih Aa^me^li^gaa wuov, wuov deix ba'latv mangc yie mbuo mv faaux mueic daaih ninh gorngv, mv deix naaiv mingh taux tengx Aa^me^li^gaa nzaaux somc-taaix hnangv. Ih zanc taux Aa^me^li^gaa naaiv nzaaux somc-taaix mv baac maaih nyaanh nyei. Yie mbuo janx-fin-saeng ninh gorngv ninh mbuo janx-Taiv maaih dauh naaic, yiem naaiv deic-bung tengx dauh m'gux, tengx dauh m'gux fioux juv, biei dauh juv, m'dauh m'gux, m'dauh janx-Taiv muangx mingh tengx m'dauh m'gux fioux juv, goux juv naaic, duqv nyaanh gauh camv mbuo ziouc office nyei mienh. M'gux benx nyei. Liuz m'dauh m'gux yiem naaiv fioux juv, nzaaux juv, tengx juv puotv zaanh la'haaix orqc. Mv baac yiem wuov haav janx-Taiv m'dauh m'gux naaic, maaih ngongh ndutc ndutc nyei bungx jienv nqa'haav. Aeqv, m'dauh m'gux, janx-baeqc m'gux naaic, ninh gorngv ziangx ninh daic mv baac mv deix juv biei dauh naaiv orqc, m'dauh janx-Taiv m'gux tengx ninh uix taux jopv, aengx maaih insurance tengx jienv. Hnangv nor, mbuo hnamv taux mbuo nyei Die Tin-Hungh, ndongc naaic longx, ndongc naaic butv zoih, ninh mbuox ninh die, Zorqv yie mbuo nyei buonc bun nqoi, yie haih longc. Naaic fungc nyaiv duqv gorngv, mbuo hnamv daaih orqc, mv zeiz mienh waaic mienh naaic, ninh mv gorngv naaic nyei. Mbuo i muoz naaic, mbuo, ninh zungv mv duqv mbuox ninh gormx, mbuo mv hiuv, ninh kungx gorngv mbuox ninh die gorngv, mbuo buatc sou gorngv mbuox ninh die, Meih zorqv yie mbuo i muoz nyei ga'naaiv bun nqoi daaih, yie mingh aqv, yie longc aqv. Naaic gengh benx nyaiv nyei sic, waaic haic nyei dorn nyei. Aeqv, sou gorngv nor ninh se dorh jienv mingh zaux oc. Mbuo mangc yie zoux jienv naaiv maaih yietc nyeic nyei mv baac nduov mv diuh gouv nor mbuo yietv gorngv mbuo daaih hiuv mi'aqv. Mv baac ih hnoi mbuo gorngv nyei jauv se goiv hnyouv nyei mienh maaih lamh longc. Dorn-faix yie zoux jienv A B C, A se ninh zoux gorn hnamv nzuonx. Mbuo mienh naaiv se gorngv mbuo ganh hnamv nzuonx aqv, yie mingh lauh aqv, yie zoux nyei jauv Tin-Hungh mv oix, yie ganh hnamv nzuonx nor, mv zuqc haaix dauh gorngv nor, Tin-Hungh a'hneiv, Tin-Hungh oix ceix fuqv, Tin-Hungh zipv m'dauh. Naaiv se weic zuqc yie zoux, naaiv se weic zuqc yie hnamv taux gorngv ninh za'gengh Siangx hnamv nzuonx nyei naaic, mbuo mienh naaic siangx hnamv nzuonx nyei naaic gengh mun deix hnyouv nyei nyuoqc, gengh taux deix ndoqv nyei, mv zeiz nor mv hnamv nzuonx lorqc. Hnangv ndau wuov, ih zanc mbuo maaih hnyouv mbuo hnamv nzuonx fai? Feix duqv zanc nyei zoux. Hnangv yie mbuo gox daaih naaiv, yie loc gorngv hnamv nzuonx se hnamv nzuonx feix duqv zanc lunx wuov aengx zoux gauh camv deix. Ih hnoi naaiv mv maaih hnoi aqv, mv maaih hnoi mbuo nyanc yaac nyanc mv kuov. Yie gorngv, hnoi yie gorngv mbuox dangc youz gorngv yie zungv haiz liemh njiec mv oix mingh buonv aqv. Nyanc mv kuv. Hnamv nzuonx. Mv dauh dorn ninh hnamv nzuonx aqv, gengh feix duqv yie mv duqv nor zoux fai yie nzuonx mingh nyiemc joux waac mbuox nyei die. Orqc, dangh mbuo mangc jienv mingh, mbuo hnamv taux hnamv nzuonx nyei jauv, se goiv hnyouv ninh hnamv nzuonx, haaix dauh goiv hnyouv, wuov dauh hnamv nzuonx. Hnangv mbuo nyei ndo wuov, mbuo nyei ndo wuov GPS nor orqc, meih nyei dorngc jauv ninh gorngv meih make a U-turn. Naaiv se hnamv nzuonx nyei jauv. Mv dauh dorn ninh hnamv taux yie fungc puix yie, yie fungc puix duqv hnangv nor zoux. Mbi ninh gorngv yiem 15 zaang 18 ninh gorngv taux, yie nzuonx mingh, yie oix nzuonx mingh zoux mbuox yie nyei die. Mv joux yaac ndortv hnyouv nyei nyuoqc. Mbuo zueiz jienv wuov ndoqc nyei, yietc laanh mienh ganh ndoqc ndoqc nyei, yie wuov tengx mienh goux dungz hnangv. Ka'naaic hnyouv sie gorx nyanc dongc kuv zungv mv duqv nyanc liuz, yie nzuonx mbuox joux nyei die gorngv, Die, yie gengh se haiz ziqc zuiz gorx meih. Orqc, ninh hnamv nyei ziangh hoc ninh hnamv taux nyei die naaic butv zoih butv zieqv nyei mienh, yie zoux hnyouv ga'naaiv doh naanc orqc. Yie naaiv ndongc naaiv kouv orqc. Ih zanc joux waac tengx mbuo gorngv mbuo yietc zungv mbuo sienx Ziouv nyei mienh, mbuo hiuv duqv mbuo nyei Tin-Hungh naaic longx. Mbuo duqv Tin-Hungh nyei leiz naaic yuonh, Tin-Hungh nyei baengh fim nyei jauv. Yie yiem naaiv zuqc mienh mangc yie mv faaux mueic, yiem naaiv zuqc mienh zeix yie. Ninh hnamv taux gorngv, yie nzuonx mingh mbuox yie nyei die. Se gorngv mbuo hnamv taux ih zanc mbuo buatc yiem jienv deix zeiv deix jauv, hnamv taux caux nzuonx aqv, nzuonx mingh mbuox nyei die. Sic wuov joux ninh gorngv taux, yie tov funx, yie se yietc dauh meih nyei bou. Yiem 19 yiemc. Die, yie mangc gaax ninh hnamv, ninh hnamv naaic ninh ganh mun hnyouv aqv. Yie se daaih die nyei dorn, mv baac yie hnamv taux gorngv, yie mv funx die meih nyei dorn aqv. Yie se yietc dauh ga'naaiv waaic. Yie se yietc dauh nduov mv zic duqv zipv meih nyei jaa-dingh nyei ga'naaiv. Yie laengz tengx meih zoux bou wuov weic zuqc die naaic, ninh nyei biauv naaic maaih bou, maaih ziex nyungc, maaih ngongh maaih maaz. Loz-hnoi ih jaax hnoi se maaih cie. Loz-hnoi ngongh maaz lorh la'haaix oc. Yie zungv, meih zungv mv funx yie nyiemc yie, heuc meih, heuc yie zoux dorn aqv. Naaic se ninh ganh nyei a'hneiv aqv, ninh ganh nyei mbuox ninh nyei die nyei jauv. Mbuo mangc nzunc dauh dorn-faix, ninh nyei hnyouv mun taux ninh hnyouv ndoqv nyei jauv se dongh deix buo kang njiec daaih, da'nyeic kang yaac fih hnangv nyei. Ninh gorngv, Aa Die, yie ziqc zuiz Tin-Hungh, yaac ziqc zuiz meih, ziqc zuiz Die. Se bun mbuo mangc taux gorngv, mbuo laanh mienh naaiv se gorngv mbuo goiv hnyouv nor, mbuo ganh nyiemc dorngc. Gorngv mienh gorngv mbuo dorngc nor, mbuo qiex jiez mienh aqv. Gorngv mienh oc. Se gorngv mbuo ganh goiv hnyouv, mbuo ganh oix zoux dau nor, mbuo ganh, nduov ganh haiz mbuo zoux gorx zuiz, zoux gorx haaix nyungc pa'li pa'laaix ei baamh gen, zoux gorx camv aqv, yie laengz oix nzuonx daaih caux Ziouv nor, mbuo ganh nyiemc gorngv yie laengz. Yie nyei Tin-Hungh benx haic, cing-nzengc haic, ninh zungv yiem biauv zuov jienv muangx gaax yie mbuo haaix zanc goiv hnyouv hnangv. Yie mbuo haaix zanc goiv hnyouv, sou gorngv nzuonx gorx taux ndaamv-jauv go deix nyei, ninh die tiux mingh qam ninh. Mbuo hnamv taux mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh ih hnoi zuov jienv mbuo. Mbuo Ziouv Tin-Hungh hnangv ninh nyei die nor, mv dauh dorn nyei die nor, zuov jienv mbuo haaix hnoi mbuo goiv hnyouv. Mbuo goiv hnyouv wuov hnoi, ninh oix daaih qam mbuo, bun mbuo hoqc hiuv taux naaiv. Naaiv se ndortv hnyouv nyei waac oc. Ndortv hnyouv haic, yie hnamv zuqc yie gengh maiv lamh kaux aqv. Yie naaiv mangc dungz nyanc dopc, yie zungv haiz oix nyanc deix zungv bieqc ziouv zungv mv bun yie nyanc. Nyei die biauv naaiv faam donx bou ndutc ndutc nyei, nyanc orv hopv diuv yaac duqv. Mbuo Yesu mienh mv hopv diuv oc. Mbuo gorngv taux se mbuo gorngv guenx nyei waac. Hnangv yie daaih naaiv ngorc zoux hnyouv, yie dorngc aqv, yie laengz nyei mbuox die gorngv bun yie mbuo nyei jaa-dingh naaic, yie yaac funx yie gorngv dorngc mi'aqv. Yie daaih naaiv yaac, yie hnoi yie zoux, jiex daaih yie zoux mborqv cingv mienh mborqv loh mborqv nzox houc yie nyanc orv. Cingv sieqv la'haaix daaih houc yie daaih uix biouv yie zoux mv ziangh horngh nyei sic naaic yaac zoux dorngc die mi'aqv. Ih zanc daaih yie hnamv daaih die mv oix yaac aqc yie, wuov zanc nor yie haiz, yie zoux deix yie haiz njien-youh gorngv muonh gorngv nyei. Mv baac ih zanc yie haiz naaic yie zoux naaic mv muonh, nyanc mv maaih. Naaiv se uix dungx norm, mv norm lungh ndiev naaic se uix dungx mienh naaic se gong-zanc, haac sic, ba'dangv nyei gong. Mbuo ih jaax hnoi zungv mv maaih ndongc naaic zanc nyei gong. Mbuo ih jaax hnoi se maaih tengx janx fioux nzengc la'haaix, biauv horqc dorngh haaix ndau mbaengx la'haaix se maaih nyei, mv ndongc naaic la'hlopv. Mbuo hnamv gaax nyungc, m'deix janx yungz dungz naaic nduov zungv mv nyanc, gamh nziev mv nyanc. Dorh ninh mingh goux naaic, naaic gengh siem haic nyei. Ih hnoi mbuo nyei maengc hnangv nor, Yesu mienh nyei maengc, Tin-Hungh gorngv waac mv faaux duqv mbuo muangx. Tin-Hungh Ging-Sou mv faaux duqv mbuo muangx, mbuo ei mbuo nyei hnyouv zoux taux ih zanc, mbuo haiz maaih buonc haiz goiv hnyouv nyei fai? Mbuo goiv hnyouv nzuonx daaih, yie se gorngv goiv hnyouv mienh yaac mv maaih tuix zingh, gorngv yie mv haih zoux. Meih zoux jienv mingh daaih, yietc bien zoux jienv mingh aqv, longx aqv. Meih goiv hnyouv nzuonx daaih, meih goiv hnyouv nzuonx daaih buatc dauh gux wuov, oix mingh yiem meih gox biauv, meih nyei yietc hnoi gong meih guangc jienv, nqa'haav laai hnoi ninh dinh meih nyei gong, meih nyei yietc hnoi nyei gong-zinh gauh camv jiex dongh ih hnoi meih mingh saau wuov. Mbuo Ziouv Tin-Hungh bun mbuo jangx taux wuov sorng nyei wuov eix wuov gorngv taux ninh ziouc jiez sin nzuonx cuotv jauv, nzuonx ninh nyei die wuov. Yie hnamv taux mv joux waac se tengx mbuo gorngv, se gorngv mbuo zueiz jienv wuov hnamv hnangv nor mv tengx mbuo. Yie biauv deix dorn gorngv haaix ndo zoux haaix nyungc zoux haaix nyungc, I will do it tomorrow. Every day tomorrow. Hnangv hnoi yie daaih buatc meih tomorrow hnangv. You better start now or today. Meih mv haih gorngv mbuox yie gorngv njang hnoi mienh lorqc, njang hnoi mienh lorqc. Hnangv hnoi daaih meih nyei njang hnoi hnangv naaic. Mv baac hnangv hnoi benx meih nyei ih hnoi. Yie daaih buatc hnangv hnoi yaac benx meih nyei njang hnoi hnangv. Meih nyei seix naaic daaih whole life tomorrow. Mienh muoz, yie gorngv naaiv eix leiz se waac-beiv mbuox mbuo gorngv, mbuo oix zoux kuv sic, oix ziangh horngh naaic, ih hnoi zoux duqv, mv zuqc zuov njang hnoi. Njang hnoi yie m'daaih zoux, njang hnoi yaac m'daaih, njang hnoi yaac m'daaih njang hnoi, hnangv hnoi m'daaih njang hnoi. Yietc seix dieh hnyangx daaih njang hnoi. Nyei dongh hnangv hnoi benx hnangv hnoi. Yie oix bun mbuo hiuv duqv gorngv, ih hnoi se ih hnoi, njang hnoi se njang hnoi, hnangv hnoi, zoux hnoi. Goiv hnyouv nyei mienh hnangv nor. Goiv hnyouv daaih zoux longx. Goiv hnyouv zoux ziangh horngh. Weic haaix nyungc yie gorngv naaiv ga'ndiev jomc? Wuov kang wuov mbuo zanv njiec oc, wuov Yesu heuc Yo^han mbuo, Bide mbuo daaih gan ninh wuov, mbuo hiuv duqv deix sou nyei, mbuo nzutv zunv gorngv lamh ziangx. Bide mbuo, Yo^han mbuo, ninh mbuo borngz mbiauz mienh. Bide borngz mbiauz mienh. Daauh dangh ninh mbuo ei ninh mbuo hnyouv gorngv ninh mbuo borngz haaix ndau duqv lorqc, hnamv daaih duqv lorqc, ziangh muonz borngz mv duqv mbiauz. Bide mbuo, Yesu gorngv ninh mbuo fengx njiec wuov bung maah, fengx mungz njiec wuov bung maah, ninh mbuo gengh tor cuotv buangv nzengc. Liuz mbuox ninh mbuo doix-ngaanc nyei daaih lorz mbiauz nyei nzangv daaih tengx jienv ninh mbuo tor mbiauz. Liuz ninh mbuo buatc duqv mbiauz ndongc naaic camv, ninh mbuo hnangv nor zoux, jaiv guangc ninh mbuo domh lui, ziouh wuom mingh lorz Yesu. Ih hnoi mbuo jaiv guangc mbuo domh lui fai? Domh lui zuqv jienv se maiv haih ziouh wuom aqv. Mbuo zuqv jienv domh lui se maiv haih ziouh wuom aqv, wuom ziouc mv mingh aqv. Se gorngv mbuo mv jaiv guangc mbuo domh lui nor, mbuo mv haih gan Ziouv mv zaaic fai mingh mv taux ninh wuov. Ih hnoi mbuo jiu-baang doic, mienh muoz doic, haaix dauh oix goiv hnyouv deix, oix zuqc jaiv guangc meih nyei domh lui. Eix leiz se nyau meih nyei ga'naaiv, dangv jienv meih nyei ga'naaiv, tor meih njiec nyei, ndortv ndoqv nyei ga'naaiv se dongh mbuo zoux guenx nyei sic, mv zeiz Tin-Hungh oix wuov. Liuz, mbuo hoqc mbuo naaiv ga'ndiev yie hnamv taux gorngv jomc wuov nzuqc Noyaa ga'ndiev gorngv weic haaix nyungc oix zuqc goiv hnyouv mv bei, weic zuqc jiu-baang qiemx zuqc meih aqv. Waac-dau, jiu-baang qiemx zuqc meih aqv. Jiu-baang oix longc meih aqv. Jiu-baang oix meih hnangv mv dauh wuov Simon, Filimon nyei doic fai bou naaiv, mv fai hnangv dorn-faix nor, cuotv ndiev ndoqv mingh doh naanc daaih. Mbuo gorngv taux doh naanc, yie gorngv joux naaiv, doh naanc naaic mbuo ih zanc funx mbuo orqv sin nor, mbuo funx mbuo njien-youh zeiz, zinh nyaanh mbuo yaac gaux duqv longc nyei, jiex mingh jiex daaih mbuo yaac haih mingh haih daaih, mbuo yaac maaih cie maaih biauv haaix nyungc yaac. Naaic se orqv sin nyei jauv, mv baac yie gorngv taux lingh wuonh naaic, meih ndongc haaix doh naanc meih zungv mv hiuv. Lingh wuonh naaic mbuo ndongc haaix doh naanc, ndongc haaix mingh taux nyanc dopc, mbuo zungv mv gaengh, mbuo zungv mv ziangx zaah naaic. Mbuo lingh wuonh naaic, zuqc mienh dorh mbuo mingh. Mbuo mienh naaiv loz-hnoi haaix nyungc gauh mv maaih jaax-zinh jiex, mv baac ih jaax hnoi Janx yaac taaih nyei. Gorngv taux dauh ngau faaux wuov, mbuo mienh dauh ngau faaux naaic, loz-hnoi naaic mbuo mienh mv taaih aqv. Ih jaax, o, Janx taaih taux caux ndo bueix yaac zoux. Loz-hnoi naaic mbuo nyei ngau faaux naaic ganh nyungc, ih hnoi nyei ngau faaux naaic ganh nyungc. Yie gorngv naaiv mbuo bieqc hnyouv aqv, ngau faaux naaic. Yie zungv mv oix gorngv doqc naaic heuc juv nyei. Ih jaax nor, dorh juv naaic Janx taaih gauh jaaix mbuo. Hnangv yie gorngv hungh maa zungv duqv horpc juv, mbuo zungv mv zic duqv hungh maa horpc mbuo nyei. Mbuo buatc jiex hungh diex nyei auv horpc juv nyei. Naaiv se mbuo ih hnoi mbuo hoqc nyei jauv se mbuo nyei die maaih nzoih nyungc. Se gorngv mbuo ih hnoi mbuo hnamv taux goiv hnyouv, mv lauh yie sienx gorngv hnyangx dorng, ninh mbuo jiu-baang mienh gox oix ginv gong-mienh. Meih haaix nor yiem, haaix nor hnamv, weic haaix nyungc zuqc goiv hnyouv? Goiv hnyouv daaih guangc mbuo Tin-Hungh mv oix jauv. Yie gorngv mv sienx, gorngv camv yaac nqaengc cuotv mienh maaih deix zuqc mienh, mv baac mbuo gorngv taux Tin-Hungh mv oix jauv haaix nyungc, mbuo ganh hiuv oc. Mbuo zoux Tin-Hungh oix, mbuo nyei die oix wuov. Mv diuh gouv se aengx maaih dorn-hlo mv guangc zuiz. Dorn-faix goiv hnyouv nzuonx daaih, ninh dorn-hlo mingh ndeic nzuonx daaih, hnangv naaic qom-qom nyei zoux nyei ga'naaiv oc. Gorngv mbuo nyei die, yie caux meih yietc liuz yiem, yie zungv mv duqv jiex ngongh junc. Meih m'dauh ga'naaiv waaic naaic nzuonx daaih naaic, meih uix junc ngongh junc bun ninh. Ninh mangc ninh youz mv qiex, gorngv ninh youz benx ga'naaiv waaic aqv. Wuov douc mbuo mv gorngv. Mbuo gorngv taux ih hnoi mbuo hnamv taux goiv hnyouv oc mienh muoz. Naaiv yaac tengx mbuo hnamv taux goiv hnyouv nyei jauv. Se gorngv haaix dauh oix goiv hnyouv oix zuqc goiv hnyouv daaih. Yietc nzunc zoux deix, 10 nzunc zoux 10 deix, mienh buatc meih nitv jienv mingh, nitv jienv mingh, haih jienv mingh, haih jienv mingh, mienh zinh naaic paaiv gong bun meih mi'aqv. Gorngv meih zuov taux mienh paaiv ziangx gong aqv dangh mv haih fai zoux mv guenx, se la'nyauv zuqc. Yie mbuo jiex fin-saeng ninh gorngv, ninh hoqc ziangx i diuc i nyungc naaic mv baac mv buatc jiex hnangv nor zoux. Sou nzaangc nyei jauv naaic ninh sengx naaic paanc nzengc mi'aqv. Yiem Janx-Taiv deic-bung niouv taxi naaic yaac fih hnangv nyei zuqc sengx paanc mingh, se duqv taxi niouv. Ninh gorngv sengx paanc mi'aqv, sou zoux sengx duqv nzengc mi'aqv, mv baac mv buatc jiex taxi hnangv haaix nor ziangh. Caux janx-baeng zoux baeng, da'haanx niouv naaiv naaic, da'haanx nyei jauv ninh zoux baeng nyei jauv ninh sengx paanc mi'aqv, duqv mi'aqv, mv baac mv zoux jiex da'haanx. Ih hnoi yie gorngv mbuox mbuo jiu-baang mienh muoz mv deix waac-beiv se gorngv taux mbuo, gorngv mbuo gorngv yie kungx gorngv yie haih lorqc, mbuo mv hoqc zoux. Aengx mbuo yaac mv goiv daaih zoux nor, daaih taux hnoi daaih hoic mbuo. Yiem sunx maaih dauh lov nor, douz ziec wuov sunx อาคาร, Janx bun jienv nyungc fuqv douz nyei ga'naaiv ndongh wuov. Mbuo yietv ndanc liuz nor, ninh cuotv ga'naaiv daaih baeqc nyei fuqv douz. Ninh gorngv ninh haih fuqv douz. Ninh mv gorngv lorqc, mv baac mbuo beiv mbuo yaac daaih dongh naaic. Janx bun ga'naaiv ndongh daaih mbuo yaac mv baeng jiex orqc. Mv hiuv daaih, huaang daaih douz ziec อาคาร daaih, douz ziec biauv daaih, huaang daaih, baeng daaih, norm ga'naaiv naaic gorngv meih mv nanv nor baeng nor ninh wuov ndiev cuotv naaic ninh mv dingc aqv. Ninh nyei m'nqorngv mv daaih youh youh jienv youh daaih camv hingh aqv. Meih ndaangc meih oix baeng naaic, mv ndiev naaic, mv ndau meih ziangv jienv douz meih daaih baeng hnangv nyei. Ninh daaih baeng daaih mbungh bieqc mbietv daaih caa haaix ndau baeqc zeiz nyei. Hnangv nor bun mbuo naaiv se bun mbuo hoqc taux gorngv mbuo yaac zuqc hoqc zoux, wuov yaac zuqc guenx, yaac zuqc goiv hnyouv, mbuo lomh nzoih daux gaux. Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh haic Ziouv. Ziouv mbuox yie mbuo camv nyungc, yie mbuo hnoi nor leiz-baaix hoqc yaac hoqc mv haih bieqc hnyouv, weic zuqc yie mbuo nyei zuiz maaih ziex nyungc yiem wuov ndaangc mingh, yie mbuo lorz mv buatc. Ziouv mbuox yie mbuo, ih hnoi yie mbuo nyei hoqc nyei jauv se goiv hnyouv. Yie mbuo mangc i dauh lov, se mangc wuov Fi^li^mon nyei dorn fun, fai nziaauc doic, fai wuov dauh yiem Ging-Sou gorngv wuov dauh dorn-faix nyei nza'hmien, hnangv Bide mbuo, Yo^han mbuo, oix daaih gan Yesu, oix zuqc hnangv nor zoux. Yie mbuo laengz zingh Ziouv njaaux yie mbuo, bun yie mbuo jangx taux naaiv norm hnyangx dorng yie mbuo tiuv deix gong, ginv deix gong mienh la'haaix. Se gorngv Ziouv ginv ndaangc, Ziouv mbuox ndaangc, Ziouv dingc hnyouv dauh nor, wuov dauh ganh haiz yie daaih tengx Yiutai Mienh uix dungz lauh aqv, buatc dungz nyanc dungz doqc kuqv, yie oix nyanc. Nyei die yiem biauv wuov faam donx nyanc orv, bou yaac camv yaac donx donx dauh dauh duqv nyanc. Gorngv Ziouv dingc haaix dauh, wuov dauh yie mbuo ginv gong, Ziouv oix dingc wuov dauh fai daaih laengz ninh ganh daaih zoux ziec nyei ga'naaiv bun Ziouv, daaih bun jiu-baang. Ceng meih Tin-Hungh oc, bun Ziouv duqv zipv taaih, tov Ziouv ceix fuqv dauh dauh laanh laanh duqv Ziouv baengh orn. Daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen.